Республикӑра ҫулсерен вӑл е ку енӗпе чи лайӑххисене палӑртаҫҫӗ. Хальхинче патшалӑх влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакан хастарсене хакларӗҫ. Йӗркелӳ комитетӗнче тӑракансем лайӑххисене палӑртас тӗллевпе тупӑшӑва хутшӑнакансене ала витӗр кӑларчӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ вӑхӑтра ыйтусем пачӗҫ, тӗллевӗ пирки калаҫрӗҫ. Чи лайӑххисен йышне кӗрекенсем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Республикӑри финанс министерствинче укҫа-тенкӗ управне сӑнаса тӑракан управлени ертӳҫи Игорь Смирнов пухӑннисене суд залне илсе ҫитерчӗ. Вӑл айӑпланакан ролӗнче пулса тӳре умӗнче хысна кӑтартӑвӗсене халӑх курмалла тӑвассипе Раҫҫейре 42-мӗш вырӑнта пулнине, икӗ ҫулта ҫак кӑтартӑва лайӑхлатса 7-мӗш вырӑна ҫитернине каласа кӑтартрӗ. 1200-тен ӑмӑртӑва хутшӑннӑ 14 служащи ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май паракан проектсем хатӗрленӗ. Вӗсенчен чи лайӑххине вара ҫывӑх вӑхӑтра палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.